Molweni Nom Noms. I know it's a bit different for you guys, but okay, why is this girl saying hi in Xhosa, isiXhosa? Okay, so I'm doing a bit of a twist today. I'm not going to be using English. I don't know, it's a thing that's been happening on YouTube for about a week or two now. People are making tats, hair, makeup, and different kinds of things, but they're doing it in their own vernac, right? So obviously, I don't know if you guys know, but I am Xhosa. So today I'll be twisting things up a bit and doing my video in Xhosa, and hopefully it will be full on Xhosa. But I definitely know that in the day and age that we live in, we have kind of moved towards mixing our vernac and English. So you'll hear a lot of English names, but I'm going to keep it as Xhosa as possible, right? So, don't hold against me if I use a lot of English words to name things, because there are certain things that I still don't know what the Xhosa name is. I don't know what a video is. I know what a movie is. I know what a film is. I don't know what a video is. And I don't want to look stupid and call a movie a video. Anyways, that was just an example. Anyways, I hope you enjoy this tutorial, guys. Don't forget to subscribe, like the video. Can I please get at least 40 likes? I know you guys can do it. I know you guys can do it. 40 likes, comment please. Tell me what you think about the video. What was your most funny moments? I'd like to actually hear so. Let's get on to the makeup tutorial that I'll be doing today. I didn't even say what I was going to be doing. Wow, this girl. So obviously, because the channel dominates on makeup, I'll be doing a makeup tutorial using isiXhosa. Yes, guys, that's what I'll be doing. Let's just hope it turns out well. And I really hope that you guys enjoy. Enough of the talking, let's get right onto it. So namhlanje ne ngizabe ndisebenzisa i-primer. Alikho igama le-primer in kwisiXhosa, so ngizabe ndisebenzisa i-primer. I-primer bendikhe ndayithetha. Oh, andikayifaki laa video ku-YouTube. I-video e-explainer, actually, i-video echaza ukubana kutheni ufuneka usebenzise into ezithile xa uzo-make-up, right? Right. Faka ku-YouTube. Probably. Nah. Masiqaleleni, guys. Bengayazi izoba nzima kanje le nto yale video, hey. So into endizawuqale ndiyisebenzise, ndizabe ndisebenzisa i-primer. Ikhona ividiyo endizayifaka emva kwale video ezabe ithetha ngoba kutheni funeka usebenzise into ezithile xa usenza i-makeup. I-primer yona uyifaka phambi koba ufake i-foundation yakho nee-concealer zakho, kuba ufuna ukwenza uqiniseka, ufuna ukwenza, ufuna uqiniseka ubana ii-pores zakho, ii-pores yintoni? Imingxunya. Obviously ayomingxunya, imingxunya like yabo, it's Lord Jesus help us. Let me just stop explaining because I want to get every Xhosa word right. Mandiyeke, mandiyeke. Usebenzisa i-primer kuqala. Niyayazi ihamba njani le nto bethu. Usebenzisa i-primer ukuze uvalele imingxunya lapha ebusweni bakho. Ukuze i-foundation olu daka ozalufaka emva kwale primer lungangeni phakathi kwale mingxunya elapha ebusweni. Le nto incedisa uba ivale kwenzela uba ungafumani amaqhakuva ngenxa yoba olu daka lungene phakathi kwaloo mingxunya. Emva kwale primer ndizakwenza amashiya, ne? Ndizakwenza amashiya am. Ndothatha le pencil, le lead yakwa Essence. Ndandinibonisa uba azotywa njani mos amashiya, right? So ndizawukhawuleze ndiwazobe amashiya kuba ndifuna uyenza le video ibe nde bethuna. Ndifuna nje ibe yinto ezani-entertaina, kube mnandi. Niyazi uba intombi iyasithetha isiXhosa bethu, neyasithetha isiXhosa, ayidlali. Sithetha side siphuma ngeempumlo isiXhosa. So niyayazi mos uba ndisebenzise le brush ne ukuze ndenze uba amashiya am avuleke, ayeke uphithana. Ndithatha le pensili ndizobe kule ndawo ishiya liphela khona. Ndogqiba emva koko ndizobe nalapha phakathi eshiyeni. Niyayibona ne? Ndiye kwelesibini. Ndenze into efana nale bendiyenzile, zobe naphakathi. Xa ndigqibile ndiphinda ndibuyela kulaa brush bendiyithathile, ndiyaphinda ndiyakama, kama ishiya ukuze le pensili ndizobe ngayo ingene apha kwiinwele zeshiya. Then niyayazi uba ihamba njani le nto, ndisebenzisa i-concealer ukuze ndikline okanye ndithi ndicoce ishiya ne, ukuze libe lihle, libone apho liqala liphela khona, lingavese nje libe lishiye lihamba libe lingabi namphelo ne, yabona. So kwenzela uba ishiya lam licoceke. Emva koko so ndisebenzisa le brush inje ne, ndandinibonisile mos ngoku ndandisenza amashiya am. So ndiyacoca ke ishiya eli lam, ndandibonisa ishiya eliyi-1 then elinye ndilenze kungekho ikhamera, yabona. Coce ishiya, ndicoce ne, yabona licocekile apha emazantsi. Then ndenze phezulu xa ndigqibile apha emazantsi kweshiya, ndenze phezulu. Yabona. So ndiyazama ke liphume ngale ndlela mna ndifuna liphume ngalo, uba ndifuna lithathe indlela ethile. Ke ngoku ngenxa yoba ndifuna lithathe indlela ethile, funeke ndilenze liphume ngale ndlela ndilifuna ngayo. Le nto yosebenzisa ke ngoku le brush iyandinceda kuba licoce ngayo hlobo ndifuna licoceke ngayo ne. Yabo, funeke ndimane ndilenza, ndimane ndisondeza le concealer apha ngakule ndawo ndigqibelise kuyo ukuzoba, ukuze naxa umntu ekude abone uba heyi, hayi mahle la mashiya, yabo. Okay, kulungile ke. Ona amashiya am kuyanyanzeleka ndiphinde ndihambe ndiyosika apha emacaleni, kubekho umntu ozawenza aphume abe yindlela. Ndifuna ndiwasike, ndiyothatha i-bleed ukuze yabo sondele. Ngoku funeke ndicoce nalapha phezulu ukuze liphume ngale ndlela ndifanele liphume ngalo, uyabona, libe ncinci kuba ingalityebile ngoku, uyabona. Funeke ndithi naxa ndisithi liphume kakuhle lingabi yile nto. Okay, Ndithatha nale brush. Enye into endiye ndithanda uyenza uthatha, uyabona laa brow gel ndandikhe ndandibonisa yona oqala iqala ingqa, ndiye ndithathe nayo ngoba ndenza apha phezu kwale pensile ukuze lithi nca ishiye lam. Ndisayikhumbula le brow gel ndandindibonise yona nale pensile nale. Ndiye ndithande uba ndenze nalapha phezulu kweshiya ukuze lithi nca libe ngumzobo omhle. Uyabona? Uyayibona? Jonga jonga umohluko uyabona apha nalapha. Eli licocekile. Iyeke ke i-concealer nje apha phakathi eshiyeni kule ndawo emnyama. Ikhona into ibambileyo ethe lenza ishiya lithe lithi ngqo. Ke ngoku ndizawugqibezela lona ukuze ndiqhubeke ndenze into ebonakalayo, ingahlali entweni. Yebo? Ke nali ke ndiyalithanda ngale ndlela because liqala kuba, not because kuba liqala lilikhulwana but kodwa liqala lilikhulwana kodwa lingekho mnyama kakhulu. Ngokuba uhamba nalo liye limnyama liye libhitye. Nantsi into oyifunayo xa uzobuya ishiya lakho. Ndizawuhamba ndiyokwenza elinye, kwenzela ndibuye ndenze ubuso ke ngoku. Ndenze i-eyeshadow, imibala yelihlo. Ndibuyile ke ngoku sendigqibile ishiya lesibini. Into endizawuyenza kukunibonisa uba imibala ndiyifaka njani apha. Into entle namhlanje, into endingazange nakhe nayibona ndiyenza. Nakunixelela ke bethuna, kudala ndiphuma kule mpelaveki idlulileyo kuba ibimini yam yokuzalwa ngoLwesihlanu. Ke ngoku bendiphuma ndisiya kwiindawo ezininzi. Ngoku oko xa umntu funeka ephumile funeke enze i-makeup. Ngoku khandifumane nethuba lokuba ndihlambe iibhrashi neziponji zam. Ngoku as uba niyibona, ngokuba niyibona isiponji esi simdaka, simdaka. Singekho lapho ke ndisanofaka i-concealer kwisiciko samehlo am. Niyandibona ndonwabile. Ndizabe ndisebenzisa le Switch Beauty palette ndayifumana ngoku bebelapha bene-pop-up store, bebelapha eRhawutini bene-pop-up store kwaye benayo ne-sale. Benamaxabiso asezantsi, ezantsi kakhulu. Cela undibonisa. Yho, ndinemincili guys, ndinemincili ninani. Kodwa ndizabe ndisebenzisa ne-mauve palette yam endayifumana kudala. Ndiyazithanda, ndiyayithanda imibala elapha. Ndizabe ndisebenzisa kuthiwa zintoni, imibala yokutransitiona, yokusuka kwenye into uye kwenye, uyayibona? So ndisuka kwibala lelihlo lam ndiya kwele khala ndiya kuyo, kodwa funeke ndisebenzise imibala ukuze ndifike kulaa khala, uyayibona? So ndizabe ndiyithatha apha loo mibala. Aba brown, kuthiwa ubrown yintoni na? Yho, ngoba umbala yho, mandiyeke. Kuthiwa yintoni? Smoky eye. Smoky yintoni na? Ah, guys, masiyeke le game, masiyeke le game yofuna ukwenza i-direct translations. Ndisenza i-smoky eye kodwa esi-blue, so bendizabe ndisebenzisa u-blue, uhlaza, uhlaza ibala lesibhakabhaka. Zabe ndisebenzisa imibala le lapha kulo mgca wokugqibela ne. Okay, Akazi yakhala, yazi utheni? Nale video ndiyenze ebusuku, niyayibona nani uba i-lighting ayikho ntle kangako. Kho nto mntaze, ndifuna uqala, ndifuna usebenzisa le mibala elapha phezulu, ingakumbi le. Ne unesipili sakhe, kodwa ufuna ujonga apha efowunini, andizuyibona kakhulu kuba ifana kakhulu nebala lomzimba lo wam. Ndithatha enye i-brush, ndiye kwi-colour engathi, ndiye kumbala ongathi iKristu. Kuthiwa yintoni kanene? Oh Jesus, Yesu Kristu waseNazaretha. IsiNgesi sasimosha shem, ndiyabona ndikhala nangoshem, isiNgesi sasimosha. Ke ngoku ndizawusebenzisa lo mbala ulapha ukuze le nto ndiyenzayo ibe ngathi ingothusa abantu. Funeke u-grey yintoni kanene ungazixhosa? Thixo waziyo. Yayibona ke ne, ngathi ndiphatshile, buphatsha rhanyana. Ndihambe ke ngoku ndisebenzisa le palette. Ndiya kule palette yam ke ngoku, le kudala nifuna uyibona, nam kudala ndifuna uyibona, i-palette yam kaSwitch Beauty. Ndifuna uqala ngale i-colour, ngale i-colour. Ndizawuye ndisihla ne, kuba sifuna, kuthiwa yintoni, gradient. Ndazi uba yintoni gradient but sithi sawusebenzisa a fixing spray ne. Yabo, kuye kumnyama. Le noba nayibona le nto ndiyenzayo. Sesisihle, niyayibona lo umbala uba uyakhanya kunalo ndisanomfaka, bendisanomfaka. Yabona iluhlaza ne, aluhlaza amehlo am. Ke ngoku ndizawuphinda ndibuyele kulaa brush bendiyisebenzisa ngoku, ndithatha lena, eli lo mbala. Ke ngoku lo mbala omnyama. Oh. Makube mnyama nje, ungakafaki kakhulu. Ungafaki kakhulu. Neke ndiqiniseke uba le nto endiyenzayo ayikho mnyama kakhulu. Ndiyayazi uba nicinga ntoni. Noma ndiqonda uba yibe nana le ntombi ithi yenza ntoni kanye kanye. Sanuba naxhala, ndizayilungisa. Ndizayilungisa. Yabo? Sebenzisa i-concealer kaphinde, ne? Ke ngoku into esiyenzayo siyaklina, ne? Uyayibona? Siyaklina. Siklina oluhlaza ulapha angabi nasebusweni. Funeka aphelele phaa phezu kwelihlo, ne? Funeka aphelele phaa phezu kwelihlo. Sanuba naxhala. So faka i-concealer kweendawo ongafani uba le mibala ingadluli khona. Yabona ndide ndifaka nalapha phezu kwelihlo kuba andifuni isondele kakhulu emashiyeni, ndifuna iphelele esithubeni sam, yabo. Nakweli cala ndenza le nto inye, ndenza le nto inye, ne? Ndenza le nto inye. Uba yebo, nalapha ezantsi kwelihlo, niyayibona? Hayi, noba niyayibona na. Xolweni bethuna, ke kwamnyama. Ndisenza le makeup, so ngoku ndizawuzama ugqibezela ngokukhawuleza kuba ndizofaka udaka olu foundation. Zabe ndisebenzisa namhlanje i-Maybelline Fit Me, ikhale yam ngo-350. Ndaphokoza izikwizi, ndawubhutyuza nje kabini, ngoba ndenze so ndibhutyuze kanye ngoku. Ndizawuzama ugcwalisa ebusweni. Ndithanda esi sponge, ndenze kuyo yonke indawo. Bendicinga uba ndizawusebenzisa i-concealer ye-orange ukuba ndizame ukufihla le mibala emnyama isuka iye ivele xa kuphele amaqhakuva, kodwa xolweni ngekhwalithi bethunana kona le nto ibhanyaza apha emva. Bendicinga uba izawueda ukukhanya, but heyi, hayi, isengathi yiyo eyona ikhanya more than mna lo ume phambi kwayo. Okay, sizawubhutyuza okokugqibela ke ngoku ukwenzela uba le mibala lapha ebusweni bam ingaveli ngolu hlobo ivela ngayo kakhulu kangaka, ne? Ningamlibali umqala bethuni, umqala funeka afane nobuso, neba? Umqala funeka afane nobuso. Niyabona? Ndenze isiqiniseko uba iyangena, iyahlala kobu buso, singaboni seyingekho. But apho iinwele ziqala khona, ukuze kungabikho umgca ubonakalisayo uba yho lo uqabe udaka, qabe udaka lo. Kokwayena unje. No, abantu bayazi loo nto, kunyanzeleka bade bayibone uba ayinguwe, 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 ayinguwe tu, mntase, ayinguwe. Funeke uzame uba niyayibona mos kufihlakele. Ke ngoku sizawu-highlight, sifuna ukhanyisa iindaba ezithile. Bona le direct translation, okukutolika ngqo akundincedi tu, akundincedi. Yade ayigquzulanga moto, ayongozi, konke kuright, kuright, kungenile esikhumbeni, ingenile esikhumbeni, ingenile esikhumbeni, ngenile. Asizobhaka, kuthiwa kubheyikha ne, asizobhaka, bhaka mos. I-MAC Studio Fix powder yethu. So sebesebenzisa lo mgubo, but ayingomgubo ke lona ncam, kuba ayingomgubo ncam, kuba uye wenziwa waqiniseka ubana uhleli endaweni enye ne. So sawuthatha kweendawo besikhanyise kuzo, sifake umgubo wethu we-MAC, kwenzela ubana ivese i-makeup ithi ibe nalaa nto yabo, idibane, ibingazuphasaleka kakade kuba yinto eqatywayo, kodwa ndingathi xa ndivila inyibilike, yabona. Senzela uba iqiniseke nayo uba ihlale endaweni enye, ihlala uthi nawo umntu oyijongile ubone uba ibambene, idibene, yiyo, yiyo mntase, yiyo. Yabona, andisamenyezeli ngolaa hlobo bendimenyezela ngalo ngokuya ngakafaki umgubo we-MAC lo, yabo. Ke ngoku laa nto bendisithi ufihla contouring lena ne, ndizawuthatha nje ibronzer, yabo, thatha nje ibronzer yam ndizame ufihla. Iindawo ezithile ne, okanye ukunike ubuso bam ishape, yabo. Hlala naxa ndisithi ibe nana, ubone uba ihleli, kubonakala uba ihleli esiphela phi. Nze nalapha esibunzi, yho, ingandriki i-comment section bethuna uba ii-edges zam khange ndizilalise. Amaqothololo am ndakabawo avelile ngapha kwale wigi, bengandirhuqi. Ndim iyenze le tutorial kusheki, yabo, izinto zi. Okay, ka le highlighter ne ndiyisebenzisa apha, ndiyisebenzise apha ezantsi kweshiya ne, ndiyisebenzise apha, yabona yakhanya, kwakhanya ekuqaleni. Bathi Thixo makubekho ukukhanya, yayibona nako, nako mntase, nako. Yona asisidlulele apha. Ukukhanya ne funeka kube into ebonakala nje xa usithi yho, jonga, xa usithi yho, jonga, yabona, ibonakala ngento xa. Iinto ezilapha emva ziyandikhathaza. Nantsi girl. So faka ke ngoku into yalapha emlonyeni, ndibe ndigqibele le mfundiso. Le lipstick yakwa Essence ne, mani ndizisicupha, andiyazi noba yintoni lipstick, kodwa ahaka yana. Nazo. Nantso bethuna, nantso ke nomnoms le look. Kutheni ngakho umntu ozovese andibize nabethuna athi masambe mani, masambe, masambe, not ibheshina, ndizihamba ibhesh febadini. Hey, hey, hey. Ayo, yo. Hey. Okay, abenendo. Gally gal. Njengoba nibona ke nani bethunana, le video ayifani nezinye. Befuneke simuve sisuke sifome endaweni enye siye kwenye. Ndisingcolisile nibona ndimane ndijonge ezantsi nje. Funeke sisuke kwenye siye kwenye, ndiyayiqonda nokukhanya oku akukho ncam. Kodwa ke ndifuna ukunibulela ngoba ninabukela. Kwade kwaba lapha esiphelweni. Ndiyazi abanye abantu noba bavese baqoma yhu ha-a usukile kumnyama kule ndawo akuyo, andisakhaleli ke ngoku mna nozibukela le video. Kodwa kwabo benu bakwazile uyigqiba le video, and futhi ndifuna ukuthi enkosi kakhulu, enkosi kakhulu. Niyayazi imeko bethunana. Probably le video would have been, quality wise, would have been great if I had e-equipment, ne? However, okay, we have to work with what we have. And yeah, ke bethunana nansi le makeup look. I really hope you enjoyed this video sincerely, and if you did, please click the like button, lila phezansi, ni subscribe kula button ibomvu, khona iqhosha, amaqhosha apho, iqhosha loba nithanda ivideo ngumnwe okhombe phezulu, neqhosha elibomvu leyo yo subscribe ne. Enkosini kakhulu bethunana, ndiyanithanda, ndiyanithanda, ndiyanithanda. Ndiyayazi uba noba this is iveki yesibini ndingaposti, sisikolo bethuna, kodwa akho nto yethu, akusuba bendingazithathi ividiyo, yilaa nto yobana funeke ndizi-edite, ndihlale phantsi ndizi-edite ukuze ndizi-uploade. Kodwa ningabi naxhala bethuna, ndiyanithanda nonke, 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 nonke nomnoms. Bye bye, yini bethunana.